Ssalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah. Tagi d yiwet teḥkayt, mmektiɣ-tt seg imi lliɣ akk deg uggan-agi, di la piscine-agi. Taḥkayt-agi teḍra i Japun. Ruḥen sin werbaɛ-agi n Limarat. Limarat, mi ara d-nini, ẓer pétrodollar. Ruḥen ar Japun. Wwḍen ar Tokyo, ṭṭfen dinna l'hôtel, yiwen l'hôtel i yesɛan, ur ẓriɣ ara, 5 étoiles, neɣ acḥal n les étoiles i sɛan. Ffɣen-d i texxamt-nsen, kran taxxamt, ffɣen-d syenni, ruḥen ar la piscine. Kecmen la ttɛumun i la piscine, ḥaca i sin yid-sen. Ḥekkun-d, nnan-ak akken kan bdan lɛum, tendeh la sirène zdaxel n l'hôtel. Tekker l'alerte zdaxel n l'hôtel. Ini-ak tafat la tecɛel txetti, tafat zdaxel n winat la piscine-nni, la sirène la tettɛeggiḍ. Ini-ak ixeddamen la ttazzalen akk sya u sya. Cwiya kan akka kan mi ten-id-sellken. Ssufɣen-ten-id di la piscine. Wwin-ten ɣer la réception, ɣer directeur. D acu yeḍran? Nnan-as, a weddi, acu txedmem akka di la piscine? Yiwen deg-sen iqerreb. Yenna-yas, a weddi, d nekk i ixedmen ayagi. Yenna-yak xedmen-asen le dossier dinna. Mɛa ṣṣbeḥ, fkan-as-id lekwaɣeḍ-nsen, nnan-asen ad isahel. Dagi, dayen, ur tettɣimam ara i l'hôtel-agi. Ffɣen-d syenni, ruḥen ar l'hôtel nniḍen, din i Tokyo. Ini-ak wwḍen ar l'hôtel-nni, fkan-asen passeport, lekwaɣeḍ-nsen. Ini-ak akken wten ɣef l'ordinateur, nnan-asen, on est désolé, ur nezmir ara ad ken-neṭṭef dagi l'hôtel-agi. Ayɣer? Nnan-as, ay txedmem, ay txedmem. Beddlen l'hôtel din i Tokyo, ini-ak ḥewsen waḥed tlata neɣ rebɛa les hôtels din i Tokyo, ugin akk ad ten-qeblen. Acu xedmen? Ruḥen ar l'ambassade-nsen. Nnan-as, tura amek ara nexdem? I les hôtels ugin ad qeblen. L'ambassade yenna-yasen, tura ma tebɣam ad teqqimem dagi i Tokyo, ruḥet ar les hôtels-agi imecṭuḥen maḍi, maḍi, maḍi. Wigi ur sɛin la piscine, ur sɛin, les hôtels kan akkagi la classe moyenne. Yenna-yak asmi newweḍ ɣer dinna, sken-aɣ-d yiwen l'hôtel i wigi. Newweḍ ɣer dinna, neṭṭef taxxamt i l'hôtel. Yenna-yak dinna ulac la piscine. Wten ɣef l'ordinateur, ur d-yufiɣ ara yisem-nneɣ. Nnan-ak nkemmel dinna lkunji-nneɣ. Wagi tura i d-iḥekku, iḥekku-tt-id, yenna-yak ad ken-weṣṣiɣ, ma truḥem ɣer Japun, ɣur-wen ad txedmem ayagi la piscine. Atan akk kan ara teffeɣ tiṭ-ik tamezwarut, taquṭirt tamezwarut, ad tekker l'alerte dinna. Lɣaci yetqeddem. Japun yettɛicin ayen balak ara nɛic nekkni sya ar 2050 neɣ ar 2060, la tettɛicin akka tura. Timura, Japun, xas ma akken mačči d inselmen, walakin muqlet tezdeg ar ɣur-sen, muqlet tezdeg ar yinselmen akka llan tura. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah.